Maka dengan itu cita saya menjemput saudara Peter Asud tampil ke depan untuk berkongsi secara ringkas kandungan buku. Ya, saudara Peter. Pada pagi ya, pada kali ini saya ingin meneruskan yaitu mengenai dengan kandungan buku yang ada pada buku biru itu secara ringkas ya. Jadi saya tersentuh tadi mengenai dengan apa yang saudara Bibi Kipli nyata mengenai dengan keadaan rumah yang diroboh. Saya tersentuh dan beremosi. Itu yang menyebabkan saya berada di sini dan saya berkecimpung dalam bidang politik oleh kerana isu masalah tanah NCR mengenai kita Dayak. Itu yang menyebabkan saya berada bersama-sama dengan saudara-saudari sesama Dayak di dalam dewan ini. Ya, ini slide yang akan kita beritahu mengenai yaitu plan tindakan reformasi mengenai dengan buku biru itu. Oke. Ini mengenai dengan apa yang kita telah lakukan untuk masa depan kita Dayak, di mana kita melakukan satu transformasi melalui macam mana kita membangun tanah asal atau tanah adat NCR kita Dayak. Saya bebas merangkap pengurusi biro ini akan menjelaskan secara ringkas apa kandungan buku biru yang ada dan akan dilancarkan pada petang ini. Mengapa tanah sangat penting kepada kita Dayak? Tanah adalah warisan nenek moyang kita, identiti masyarakat kita Dayak, sumber makanan, sumber ekonomi, aset keluarga, jaminan masa depan generasi yang akan datang. Tanah bukan sekadar harta, tanah ialah kehidupan. Ini juga petikan yang telah dilakukan oleh Mendiang Datuk Daniel Kejema, Land is Life. Realiti semasa tanah adat masih terdapat. Apa yang kita terdapat dalam tanah adat kita ini, yaitu tanah NCR kita belum disebar. Ini sampai sekarang banyak tanah yang belum disebar. Pertikaian sempadan, sempadan di antara mungkin sesama kita tidak. Kalau kita melihat dalam land code ini, sempadan tanah di antara kita dengan state land. Ini satu perkara yang nanti kita boleh bertanya dengan pihak panel. Pencerobohan tanah, ini memang sudah kita maklum macam mana tanah kita diceroboh, walaupun itu hak kita. Dalam satu masa tanah itu akan diperolehi oleh orang lain. Pertindihan lesen, ini satu perkara yang luar kita tahu. Mungkin perkara ini ada dibuat oleh pihak-pihak yang tertentu. Kes mahkamah yang berpanjangan, ya, yang kita telah maklum banyak kes tanah yang pending dalam mahkamah. Kenapa dia tidak dapat diselesaikan? Itulah satu daripada kadang mahkamah itu, like Mahkamah Bumi Putra, Active Court, sehingga sekarang ini kita tidak mempunyai satu
kepengurusan mahkamah yang betul-betul melihat kadang situasi mengenai dengan tanah hak adat kita di Sarawak ini. Masih ramai pemilik tanah masih miskin. Nah, itu tadi kita sudah mendengar dari apa yang dinyatakan oleh saudara Encik Lebanon. Nah, kita ada tanah, apa kita miskin di tempat sendiri. Cabaran yang dihadapi itu mengenai dengan pentadbiran tanah kita, proses lambat. Kita cakap sekarang ada survei buat ini, tapi bila akan dilakukan atau dikeluarkan birokrasi. Nah, ini kita sedia maklum lah mengenai dan birokrasi ini banyak proses, banyak ini kos tinggi. Apabila kos tinggi, ia akan melambatkan dan ini mengambil masa untuk melakukan perundangan, pertikaian berlarutan. Hak NCR belum jelas. Ini perkara yang luar daripada apa yang kita nak lakukan, karena dia melibatkan proses perundangan atau law of the land. Ekonomi, tiada modal, tiada akses pasaran, produk rendah. Ini lebih menjurus kepada ekonomi lah, aspek ekonomi yang telah saudara Encik Lebanon beritahu tadi. Dia adalah lebih pakar dalam bidang ekonomi ini. Itulah satu jalan yang baik yang harus kita lakukan, seperti apa yang beliau telah nyatakan. Kalau kita ada berapa adun yang dapat menang, disitulah bermulanya satu titik ekonomi untuk kita masyarakat Dayak. Oke, mengapa reformasi tanah perendukan PPDS percaya mengenai dengan hal ini hanya tanah yang boleh menjaminkan masa depan kita Dayak. Ini kalau pergi di kuasaan saya di Bakalan, kalau kita traveling dari Lawas ke Bakalan, kita akan tengok kehijauan tanah itu di tepi. Itulah saya bagi tahu dengan mereka, kalau orang businessman melihat memang keluar dia punya idea. Oleh kerana apa? Kehijauan itu, tapi tanah itu terbiar, tidak diusahakan. Nah, di sana dia banyak pertikaian. Oh, ini state land. Jadi sehingga sekarang ini yang telah berlaku. Di sinilah satu platform yang baik untuk kita address masalah ini kepada sesama Dayak. Dan kita harapkan melalui apa yang PPDS lakukan ini adalah suatu jalan yang terbaik untuk masa depan kita Dayak. Yaitu juga memberi manfaat ekonomi, pembangunan mesti adil, hak rakyat mesti dihormati, generasi akan datang mesti dilindungi. Nah, itu merangkumi semua aspek yang baik. Kalau perkara ini dilakukan dengan baik, dengan teratur, kita tidak ada di sini pada saat ini. Itulah sebab kita ada di sini. Oleh kerana masalah ini telah berlaku di kalangan masyarakat kita Dayak. Ada 10 reformasi tanah PPDS, menyiapkan semua tanah NCR, grant hak milik, pelindungan undang-undang, Suruhanjaya tanah Dayak, pindaan kanun tanah, pembangunan community, transformasi pertanian, infrastruktur, belia, pelestarian alam. Semua ini akan telah dinyatakan oleh saudara tadi, dan apabila semua kadang-kadang tanah ini dilakukan dengan terbaik, kita akan menjurus kepada satu masa depan yang baik untuk masyarakat kita Dayak. Kelas 1 dan 3 menyukat semua NCR. Kalau kita melihat sekarang ini, banyak NCR kita tidak disukai pun
kita lihat di sekat pun ikut parameter apakah kita ingin itu. Sedang saya sendiri, keluarga besar saya, dulu kami memohon untuk menyekat parameter, tapi apabila pergi perbincangan dengan pihak Lensape, dia beritahu ini saja pesan NCR, yang lain itu state. Oh, kalau macam ini biar dia yang ini saja sampai besok kita belum sekat ya. Kita harap-harap masa depan apa yang kita PBDS lakukan ini baru tanah itu kita sekat. Sasaran selesai dalam tempo tertentu, grant hak milik, mempercepatkan pengeluaran grant, sedangkan sekarang ini banyak dana disekat mengikut Seksda 6 itu, ada juga grant yang tidak keluar, ada 3 tahun, 4 tahun, dan maklumlah dekat sudah election ini banyak sudah grant macam cendawan diberi pada masa ini. So itu adalah satu umpan untuk kita ya. Dan pelindungan undang-undang, hukuman lebih berat terhadap penceroboh. So itu yang tadi saya emosi apabila saudara Kipling melihat satu rumah di mana diroboh itu. Saya tersentuh mengenai perkara yang begitu terhadap kita masyarakat Dayak. Bantuan keuangan kepada komuniti. So ini juga satu perkara kita bersyukur kita ada peguam dalam PBDS. Apa masalah kita boleh rujuk. Sebelum saya datang di sini, saya bukan seorang peguam. Mungkin mereka melihat kita menganjurkan ini mengenai dengan tanah adat ini, mereka mau berjumpa dengan saya di Lawas. So saya pun harus telepon dengan saudara kita Wan Sanjan, lawyer kita, tanya pandangan dia. Itulah kebaikannya kita ada reference untuk pakar rujuk untuk kita mengadu atau bertanya mengenai apa-apa yang berlaku. Sedangkan ada rekan-rekan kita dari Serike, dari Selangau, dari Batunya, call saya pribadi. Banyak saya refer dengan saudara Diki yang dari sini. So itulah kebaikannya keluarga kita yang pedulikan sesama Dayak. Ras keempat dan keenam yaitu Suruhanjaya Tanah Dayak Badan Bebas untuk menyelesaikan pertikaian. Itu semua dalam buku itu dan nanti dia akan diperjelaskan lebih mendalam oleh pihak penal atau kita tanya apa-apa soalan nanti. Melindungi hak NCR, kita sepak tanah, mengkaji peruntukan yang menjejaskan hak rakyat, pembangunan komuniti, pemilik tanah menjadi rakan kongsi sebenarnya dalam pembangunan. So ini lebih menjurus kepada undang-undang. Nanti kita boleh bertanya soalan dari kepada ahli panel lah. Ras 7 dan 10 yaitu mengenai dengan pertanian modern, kelapa sawit, lada getah, buah-buahan, ini yang telah disebut oleh saudara Encik Lebanon tadi. So ini lebih kepada ekonomi dan infrastruktur, jalan, elektrik, internet, ini harus ada. Kalau apa yang kita nak gariskan atau plan for kita punya tanah adat, banyak kita tak boleh usahakan oleh kerana tiada access road ke tempat itu. So itu yang kita fikirkan. Kita buka jalan, nanti kita boleh majukan tanah kita dan menjual hasil daripada tanaman itu ke pusat collection center atau ada proses membuat itu. So itu yang akan dilakukan masa depan untuk kita. Dan seterusnya untuk belia melahirkan usahawan tani modern. So ini yang nak kita hendak apa yang saudara bagi tahu tadi, macam mana kita akan develop more of our young jadi petani lah, yang petani modern. Juga alam sekitar, pembangunan secara lestari. Ini melamat kita dalam
tahun 2035 mensasarkan agar tanah NCR selesai disukat. Ya, tiada semua pemilik menerima pemilik grant, ada grant tanah. Jangan kita tunggu sekarang ini banyak tiada grant. So, ini yang dilakukan dan keluar daripada buku yang akan diakhirkan nanti. Tiada lagi pertikaian besar di sesama kita. Pendapatan penduduk luar bandar meningkat. Itulah kita nak tadi wujudkan banyak kita punya apa ini millionaire. Kalau ikut berapa ribu hektar tanah tadi, berapa hasil, berapa bilion yang kita dapat. So, tidak mustahil kalau nanti setiap rumah panjang ada millionaire, jutawan kita. Beliau kembali mengusaha tanah. Ya, ini kalau kita melihat tren pada masa ini, banyak beliau kita membara pergi mencari kerja di negeri orang. Kalau kita melihat di Johor, banyak orang kita dari Sarawak dan Sabah di situ. Kenapa? Sedangkan hutan kita sini masih kehijauan, tidak diusahakan. Itu yang satu harapan kita yang apa saudara Cik Lebanon bagi tahu tadi itu, kalau itu diusaha kembalilah untuk anak kita yang merantau di negeri orang itu balik ke tempat sendiri. Apa yang PBDS akan lakukan apabila diberi mandat? Memidang dasar. Itu kalau kita jadi kerajaan, disitulah dasar-dasar yang membentukkan keadaan undang-undang tidak menyebelahi itu akan dilakukan. Mempercepatkan pengukuran tanah itu supaya nanti ramai orang kita Dayak duduk di tempat itu dan proses itu berjalan dengan lancar. Tiada ada birokrasi lagi. Menambah budget, itu perlukan suara majoriti dan menambah kaki tangan yang mengukur. Ini kita perlu, kalau kita sebagian daripada kerjaan, itu kita boleh cadangkan dan lakukan. Mewujud tribunal tanah, ini perlu mengutamakan kepentingan rakyat. Apa manfaat yang kita dapatkan? Hak milik terjamin, nilai tanah meningkat, pendapatan bertambah, pelaburan lebih mudah, peluang pekerjaan akan kita wujudkan banyak. Masa depan layak cerah. Visi PBDS kita membayangkan sebuah negara itu nanti tiada lagi rakyat kehilangan tanah. Ya, dan tadi pencerobohan itu kita coba terbalik, lakukan yang adil dan saksama dan kembalikan hak-hak Dayak. Tiada lagi masyarakat miskin karena tanah. Tiada lagi pertikaian yang berpanjangan. Tanah menjadi sumber kekayaan masyarakat Dayak. Ini pasti. Sebagai penutup, tanah ialah maruah bangsa Dayak. Hak tanah bukan untuk dijual, tetapi untuk dipelihara, dibangunkan, dan diwariskan kepada generasi akan datang. Jadi PBDS berjanji melindungi hak, membangunkan tanah, memperkasakan ekonomi, menjaminkan masa depan kita Dayak. Tanah kita, hak kita, masa depan kita. Sekian, terima kasih.